Apartir le 1 Zanvye 2010, gouvernman pe pas tou bann aktivite ki pa esansyel dan son fonksyon dan lanmen bann travayer. E sa atraver plizyer mwayen, tel ki par formasyon korporatif, par en lagreman, par servis endividyel oubyen atraver en lakonpannyen prive. Minis Finans Danny Faure ti fer sa bann lanons dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan i ti fer en deklarasyon lo nouvo polisi reform dan ladministrasyon e sekter piblik. Bann fonksyon tel ki Minis Faure ti dir dan Lasanble ki sa i dezyenm zenerasyon progranm reform ekonomik. En faz ki pli striktirel e ki redefini rol gouvernman konman en fasilitater olye ki en akter dan sekter ekonomik. Konman enn bann mezir dan sa direksyon, apartir le 1 Zanvye, gouvernman pou nepli responsab pour bann servis tel ki sekirite, netwayaz dan biro gouvernman, mentenir zarden ouswa batiman piblik, kwi manze lekol, koup pye dibwa, servis konstriksyon par bann sarpantye, mason, plonber, dimoun ki penn e elektrisyen, servis mekanik e servis lakoutir. I annan bann legzanp ki mannyer gouvernman pou ede dan sa peryod, tel ki etablir korperativ, ofer kontra, form Fondasyon Zarden Botanik e ofer formasyon. An sa ki konsern servis netwayaz dan biro gouvernman, fer par bann cleaners, gouvernman pou etablir en cleaners cooperative. Apartir le 1 Zanvye 2010, sa korperatif pou abzorb tou bann cleaners ki pe netway biro gouvernman. Zot pou kontinyen fer bann netwayaz dan bann biro kot zot ete, sof ki zot pou ganny peye par sa nouvo korperatif. Gouvernman pou pey korperatif pour sa servis. Pour servis lakwizin, gouvernman pou fer management contract avek sa group travayer School Meal Centre. Lo kote servis maintenance dan zarden, gouvernman pe met an plas en Foundation Zarden Botanik ki ava abzorb tou bann zardinyen. An sa ki konsern servis konstriksyon, fer par bann sarpantye, mason, plumber, painters ek elektrisyen, zot pou annan en kontra servis endividyel avek sa lorganizasyon kot zot pe deza travay. Gouvernman pou osi met en progranm formasyon pour bann travayer sipor, tel ki typist e clerk, pour reskilling. Pandan zot formasyon ki pou ganny fer lo en peryod en an, zot pou ganny en allowance ekivalan zot saler aktyel. Sa progranm formasyon i tre spesyal. I annan pour bi prepar zot pour lezot lanplwa dan sekter ekonomik e servis nou pei. Lefet ki apartir le 1 Zanvye, gouvernman pou nepli fer sa bann fonksyon lo li menm, sa pou vedir ki kondisyon travay i sanze. Anliny avek prosedir ki an fors, gouvernman pou pey bann benefis sa bann kategori travayer ki pe kit servis piblik apartir le 31 Desanm sa lannen. Bann benefis i swivan. Lapey pour en peryod 3 mwan apre ki zot in fini kit servis piblik, an plis ki zot saler labitid pour mwan Desanm. Konpansasyon baze lo en to en zour edmi pour sak mwan ki zot in travay dan servis piblik. Gratwite lo baz pro rata. Lapey pour nenport kantite zour konze ki zot annan kan zot kite. Gouvernman pou pey tou sa bann benefis avan le 31 Desanm sa lannen. Minis Faure ti dir ki letan ki gouvernman in tir sa bann responsabilite lo li, i a kapab konplet son bann travay ki i annan pour fer. Sa i enkli fini travay lo revizyon striktir saler. Konplet travay lo revizyon striktir saler pour fer an sort ki annan en baz resours imen ki konpetan e ki ganny en bon lapey. Sa i esansyelman vedir, enn, fer sir ki sa kad saler ki'n revize i permet entegrasyon bann allowance ek lapey siplemanter dan saler de baz pour reflekte en to konpreansyon ki apropriye. Dezyenm, defini e fikse bann letap poursantaz ki ava otomatik sanze avek sak logmantasyon dan saler de baz, setadir nivo saler ki pli ba, ki ava anpese ki annan en lerozyon dan bann saler pli o. Trwazyenmman, reflekte sanzman dan kad administratif e lanfaz lo retenir travayer ki esansyel e profesyonnel. Katriyenmman, fer sir ki sa kad saler i viab lo nivo fiskal e ki saler ek lapey pa vin en menas dirabilite fiskal e konpetitivite pei. Minis Faure in finalman dir ki gouvernman pou fer tou sa ki posib pour ki sa nouvo depar i en reisit pour gouvernman, en reisit pour travayer e en reisit pour Sesel.